художниктары мунньан, аҕыйах баайа хоһоону биир булбуппут. Уонна бу хайдах баарынан кинини ылынар гына ааттаан бэйэтэ хоһоонун суруйбута. Ону холобур бээтинсэҕэ маны өйгө хоһоон конкурсугар дьэ кыттаҕа. Кылгас баайа хоһооннордоох хороҕо өттүгэр хороҕо баҕар эһими үөрэтэ сылдьахпын сөп уонна ыллаан иһиллэриэхпитин эмиэ сөп. Холобур манна кини бэйэтэ наһаа көҥүлгэ баҕарар этэ. Хааччахха хаайтарар бу хайаан да олох маннык буолуохтаах диэн кини сөбүлээбэт этэ. Ол иһин манна кынаттарын Ровно тематын хыттыгын көрүн. Алексей Петрович. Эп оҕолор онон булаҕына эһиги дьиэҕитигэр баар биир малтан маннык доклад сүрэн таһаарыахтыыта. Бу проект этэ. Эп ити ыал мала диэн. Өйдүүгүт тулуту тулуту тулу диэн. Лаҕырдарбыт аттара тутта. Ону бу ярмаркаҕа биһиги кыһыннары сайыннары хайаан үлэлиир маннык тохтоло үлэлиир республиканскай лааҕыр оҕолоро оскуолаларга киирбиттэр. Ол аата биһиги оскуолабытыгар араас сиртэн кэлэннэр оҕолор ынчыктаахтар Холкуостар тэриллиилэрин эмиэ проекттара гуманитарнай лааҕыр, дойду лааҕыр Алексей Петрович салайыытынан кэлэр ол өттүн үөрэтэллэр этэ. Бу Өксөкүлээх алааһыгар тиийэн турар. Учай диэн сиргэ холобур сиригэр онно турар. Өксөкүлээх памятник Алексей Петрович Бүгүҥҥү образовательнай выставканы көрөн баран биһиги эдэр көлүөнэ учууталлара Алексей Петрович Саввин кылгас үйэтигэр элбэҕи элбэх да саҥаны, элбэх үтүөнү оҥорон ааспыт эбит диэн санааҕа кэллибит. Кинини кытта алтыспыт, үөрэппит уонна үөрэх систематыгар бииргэ үлэлээбит коллегаларын коллегаларыттан Алексей Петрович туһунан кэпсииллэригэр, ахтан ааһалларыгар биһиги айаммытын саҕалыыбыт. Үөрэнээччилэр үөрэх кэмин устата ылбыт теоретическай билиилэрин сайыҥҥы лааҕыр дьарыктарыгар практическай өттүнэн байытыллар, араас чинчийиилэри ыыталлар диэн наһаа үчүгэйдик кэпсээбитиҥ дии, Надежда Георгиевна. Бу лааҕыр планшеттарын ис хоһооннорун баһаалыста сырдатаҥ дуо? Манна бу араас сыллаах кэмнээх планшеттар тураллар. Онно дьэ кылгатан кэпсэттэххэ бу курдук. Бөлөхтөргө арахсаллар этэ оҕолор. Онно холобура бу орнитологтар бөлөхтөрүн оскуола үөрэнээччитэ Лукачевскай Кеша халайан көтөрдөрү кэтээн көрбүттэрин. Бу буллаҕына энтомологтар бөлөхтөрө. Кинилэр буллаҕына бу Амманан сылдьыбыт сирбитин иһирин дойдутун үөннэрин көйүүрдэрин үөрэппиттэрин энтомологтар. Бу буоллаҕына лесоведтар диэн ботаниктар Татьяна Гаврильевна көмөтүн салайыытынан үүнээйилэри үөрэппиттэрэ. Уонна геоботаническое описание леса оҥорор лабыкталары үөрэтэр бөлөх баар этэ, олор бу тураллар. Оҕолор манныкка сылдьаннар үрдээх элбэх научнай методикаларга үөрэнэллэр, чинчийэр үлэ методикаларыгар. Ону таһынан элбэҕи кэпсииргэ, хатан санааларын этэргэ барытыгар үөрэнэллэр уонна Хаамай бүтэһигэр, бүтэһик күннэригэр бэйэлэрин проектарын, экспертэрин эрэр көмүскүүллэр этэ. Ол наһаа үчүгэй түмүктэри биэрэр этэ. Валентина Николаевна, оскуолабытыгар профком председателинэн үлэлээбит сылларгыт Алексей Петрович салайааччылыыр кэмигэр түбэспит эбиттик. Ону баһаалыста биһиэхэ ахтан ааһыккыт дуо? Аа, дьэ сөп, ити ровно как раз кини кэлбит сылыгар мин профком председатель этим. Ону просто олох профкомун уҥа илии курдук тутан олох наар үксүн кини Алексей Петрович наар биһиэхэ профкомҥа этээччи. Туох барытын ыытыллар мероприятиеларга иҥин барытыгар онно приистэр наада буолаллар эбэтэр туох эрэ мероприятиены ыытарга үбүлэттэрэр. Ол курдук кини манныгы бэрэ хайын этэ дуу туох диэн дьиэ кэргэн Ийэтэ диэн улахан конкурс ыыппыттара улууска. Онно буоллаҕына биһи оскуолаттан Ким барыан сөбүй диэбитэ. Диэн ыйыппытыгар эмиэ чаһыымайдааһын буолла. Онтон чэ Феврония Егоровна начальник класс учуутала кытыннын диэн биир хүбэҕэ кэлэммит оннук кини барбыта. Онтон ол барбытыгар дьэ быраймне наһаа ула долгуйар, наһаа долгуйар итинник учууталлар кытталларыгар сөп. Туох наада буолла? Ула эбикки наада буолла. Ула просто мин Мин кыайан барбатым, онно улууска ыытыллар буоллаа дии. Онно кини бэйэтэ сүүрэн-көтөн дьэ булан, онно эрийэн наһаа үчүгэйдик кытынна диэн үөрэн-көтөн биллэрбитэ төлөпүөнүнэн. Ону наһаа үөрбүппүн өйдүүбүн. Уонна ыһыл учуутала диэни кини ыыппыта. Ол ыыппытыгар эмиэ биллэн турар учууталлары бартын кытыннарабыт дуо эҥин диэн ити курдук наар үбэлэһэр. Оннуттан завучтарын кытары эмиэ үбэлэһэр буолуохтаах. Уонна ол бу уҥа илиитигэр улас туохтарга профкомнарга наар итинник этэр идэлээх. Этэ олох телефонну сылдьар, онон мин ыксааммын булана мин оччолорго арба сыыһа эппит профком председателэ буолбат этим, буолбатах этим. Чилиэн профком председателэ ким Владимир Николаевич. Ону буллана Владимир Николаевичка эттиир буллан диксаммын. Пока билигин наһаа насыщенный этэ, наһаа араас мероприятие ыытыллар этэ. Онно Хайаан даҕаны оттон профком кыттыылаах буолар буоллаа дии. Тугар тиийэ, подарогар тиийэ, тугар тиийэ, прииһигэр Туох эмит ыйытык, тэрээһиҥҥэ туох эмит таҕыстаҕына, тутатына эйиэхэ тахсар буоллаҕа дии. Тутатына оннук тахсар, олох ибээстээхтик үлэлиир этэ профсоюзтары кытары. Хайаан даҕаны бартан эттэҕинэ табыллар диэн. Эп ол курдук. Онон буллаана оннук Владимир Николаевичка тахса ону кини олото суох идэр билигин диэн итинник этэн кэбиһээччи. Ол иһин буллаана профсоюзтар дьөһүүрэбит көтөбүт буллаҕа дии. Бу Валентина Иннокентьевна баар этэ. Биир хамаанданнан. Дьэ бу маннык биир хамаандаҕа кини олох сразу этэр, ону мин профкомнар баран устохсоммут кини эппитинэн сүбэлэһэн мероприятияларга кыттааччыбыт. Махтал. Алексей Петрович Чөркөөх оскуолатыгар музей кытта алтыһан иитэр, үөрэтэр, үлэни саҥа таһымҥа таһаарыы хайысхатын тутуспутун билэбит. Оскуолабыт баазатыгар сылын ахсын үлэлиир Сардаана лааҕыр оҕо сайдар оскуолатын үлэлэтии соруктарын туруорбута. Валентина Иннокентьевна, эн бу лааҕырга сүрдээх таһыылаахтык үлэлээн, хас да сезону салайан ыытан үлэлээбиккититтэн баҕаста ахтан ааһыппыт дуо? Сөп. Биһиги отон Алексей Петрович саҕаттан онтон оҕолору кытта бииргэ үлэлээһин оттон үлэбитигэр күүскэ киллэрбиппит. Ону тикилите баҕатынан, баҕа санаата туолан 2016 сыллаахха сыл эргиччи үлэлиир Сардаана лааҕыр үлэтин саҕалаабыта. Ону бастакы сезону биһиги саҕалаабыппыт. Ону омук сириттэн англичанины манна аҕаламмыт биир нэдиэлэлээх курс, языковой курсу ыыппыппыт. Онно буоллаҕына оҕолор улуус араас нэһилиэктэриттэн сүүрбэччэ оҕо кэлэн сарсыарда тоҕус чаастан киэһэ алта чааска дылы бу языковой улахан курсу ааспыттара. Онон оҕолор бу носители кытта дьарыктаммыттара элбэҕи биэрбитэ, наһаа астыммыттара. Онуттан үксүгэр уолаттар наһаа сөбүлээн дьарыктаммыттара. Бронислав диэн этэ, Югославияттан сылдьар, ону буолна англоязычнай этэ кини, ол иһин оҕолору кытта дьарыктыырыгар нуучча тылын билэр эрээри наар английскайдыттан кэпсиир этэ буолла дии. Иллэҥ кэмин эмиэ манна переменаларын эмиэ оҕолору кытта дьарыктанар этэ, общениеҕа киирэннэр оҕолор оттон үрдээх интэриэһинэйдик бу курсу аһарбыттара. Онтон ол аан бастакы саҕалааһын этэ, конечно, уустуктардаах, ыарахаттардаах этэ. Бастакы саҕалааһын, ол гынан баран оттон үчүгэй түмүктээх, били ааспытын кэнниттэн санаатахха үчүгэй түмүктээх дии. Ол кэнниттэн оттон биһиги эмиэ манна гуманитарнай тыл учууталлара лааҕырга эмиэ сүүрбэттэн таххалыы оҕону улууспут араас оскуолаларыттан аҕаламмыт наһаа үчүгэйдик, холобура бу сахалыы, нууччалыы, английскайдыы хас биирдии оҕо проект ылан талынан бу биһи бэйэбит музейбыт буоллаҕа дии хас биирдии экспоната эмиэ туһунан эмиэ ааттаах-суоллаах, дириҥ ис хоһоонноох. Сорох оҕолор холобура Харбалаах үөрэнээччилэрэ манна Иван Васильевич Попов художник үлэтин ыланнар үлэлээннэр сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы тылбааһын оҥороннор ол оҕолор холобура научнай-практическай конференцияҕыттан кытта сылдьалларын көрөммүт сүрдээҕин үөрбүппүт, оттон испитигэр долгуйар булахпыт дии. Кыра саҕалааһынтан, холобура, биһи оҕолорго толчок биэрбиппит. Ол туох практическай конференция кыттыылаахтара буола сылдьалларыттан. Онуттан бу икки сылга бу хамсык баттаан дии, ыга баттаатаҕа дии барыбытын. Онно буллаҕына былырыын ааспыт үөрэх дьылыгар Василина Петровнаны кытта английскай уонна китайскай тылларынан бу Zoom через эмиэ сүүрбэттэн тахха 25 оҕону дьарыктаатыбыт этэ дуо. Zoom через күн аайы 4 чаастан 6 чааска дылы Ой, үс чаастан 5 чааска диэри икки тылынан эмиэ Zoom нөҥүө бу языковой курсы ыыппыппыт. Онтон иһин ситимнээхтик үлэлээтэхпит дии, холобура бу хамсыкта бу пандемия дааны биһини холобура тахтаабатах эбит. Уонна былырыын эмиэ муус устар ыйга оҕолор бэйэлэрэ баҕаларынан сүүрбэттэн тахха эмиэ 25 оҕону хабаммыт. Манна бу бэйэбит оскуолабытыгар Окно в науку диэн интеллектуальнай лааҕыр үлэлэппиппит. Онно Валентина Николаевна, Светлана Нальевна буолан олох наһаа насыщенный программанан сүрдээхтик оҕолорбутугар бу биһи бэйэбит саарыннарбытын, дии биллиилээх дьоннорбутун үйэтитэр сыалтан итинник үлэлэриттэн ыыппыппыт. Ол Алексей Петрович кэмнээҕи үлэлэр билигин да бара тураллар дии. Туттаргытын, үлэҕитин туттаргытын билигин даҕаны билибэккэ диэн көрө сылдьабыт. Былырыыҥҥы лааҕыргыт эмиэ улуснай курдук буолбута дии. Элбэх оҕону Элбэх оҕону хабылыннаҕа да икки сезон ыыппыппыт холобура быйыл былырыыҥҥы бу пандемия кэмигэр. Ону буланна хайдах да гынан бу лааҕырбытын үлэлэтэр биһи баҕабыт баһаам буллаҕа дии. Ону бу Алексей Петровичпыт саҕалаабыт үлэтэ, бырайыага республиканскай суолталаах, оннуттан тохтообокко олох үчүгэйдик тигинэччи үлэлии турарыгар биһи баҕарабыт. Махтал. Светлана Наевна эһиги уруоктаргытыгар оҕолор тутан-хабан, ас астаан үөрэнэллэр интэриэһинэйдээхтик. Алексей Петрович туһунан салайааччы быһыытынан тугу этиэххит этэй? Оттон мин ити эн ыйытыыгар аҕыйах да тылынан этиэхпин сөп этэ. Били биһиэнэ тутан-хабан, оҕо уһуйуллан, сатабыла үрдээн, ас көрүҥэ диэн иис уонна прикладной искусство араас көрүҥнэрэ барыта киирэллэр. Ол онно холобура Алексей Петрович миэхэ көмө быһыытынан кини сахалыы өйүнэн-санаатынан туох диэн күүстээхтик үлэҕэ мотивациялаах буолуохтааххын диэн этэр этэ миигин. Онно куруутун сарсыардаттан киэһээҥҥи ылы бу оскуолаҕар баар сиргэр кабинеккар олорор буолуохтааххын диэн. Онно буолла кини ньымата ити элбэх баай ньымалардаах, сахалыы бэйэтэ маннык биһиэхэ хаалларбыт ньымата. Ол ньыматтан мин буоллаҕына оҕо мотивацияланарыгар көөчүктээһини постоянно туттабын. Көөчүктээһин ньымата мин урокпар наһаа туһалыыр. Сөптөөх оннуктан холобура оҕо талан ылан ол дьарыгы дьарыктанарыгар эмиэ сөп түбэһэр диэн саныыбын. Туна халыйаччы быһыытынан кини миэхэҕэ үрдээн поддержкалыыр этэ. Били уроктары да биэрдэххинэ аһаҕас уроктарга, аһаҕас мастер-класстарга сылдьан баран бу маннык гыныаххын сөп, бу манан хайдар кыратык сыыстым, бу маны маннык киллэрэн биэриэххин сөп. Уонна эн атын предметтэртэн эн предметин спецификата олох атын, ол уратытын эн хаһан баҕарар тутаһарыттан. Оҕо сатабыла кини бу илиинэн хараҕынан көрөн илиитинэн оҥорон таһаарара олох күүстээхтик хайдыахтаах диэн этэр этэ. Махтал. Лена Ефремовна, биһиги оскуолабыт выпускнига Сивцев Мишель чинчийэр үлэтин салайааччыта буолаҕыт. Ол курдук Алексей Петрович биир, биир экспонат буоларын туһунан кэпсэ диэбитин эһиги туох диэн этиэххит этэй? Сэбиигэ оскуолабыт ити музейная педагогика диэн эйгэни тэрийбитэ. Манна булана оҕолор хас даҕаны хайысхаҕа арахсаннар музейга таххаммыт дьэ занятиелары ыытар этибит. Манна оҕолор көһө сылдьан дьарыктаналлар этэ. Ол көһө сылдьан дьарыктанан бараннар дьэ бэйэлэрэ интэриэһиргээбит темаларын буланнар, ол онон салгыы дьарыктанан киирэн бараннар этэ. Мишель именно бу манна сылдьан бу музейная педагогикаттан уонна Хас ыал Ыал мала диэн проект үлэлээбитэ. Ол онно оҕолор булана дьиэлэригэр баар история маллары аҕалан, ол историятын үөрэтэн, ол онон докладтары суруйбуттара. Холобура мин ол биир оннук малынан бу Яковлева Аняҕа бэйэм оҕобор доклад суруттарбытым. Манан булана кини Шаг будущее кыттыбыта улууска уонна куоракка Аргуновское чтение диэн международный воркшопка кыттыбыта. Онтон Мишель үлэтэ буоллаҕына, Мишель бу дьэ Гражданскай сэрии тематын талбыта уонна бу манна үлэлээн киирэн барбыппыт. 2017 сыллаахтан бу 2017 сыллаахтан биһиги биэс дакылааты суруйдубут. Архивка баран сылдьар этибит, бу музей материалларын үөрэтэр этибит. Дьоннортон даҕаны ахтыы хомуйар этибит. Уонна ол материалларбытын холбоон ити дакылаат буолан тахсыбыттара. Бу дакылаатынан Мишель улууска «Шаг будущее» республикаҕа «Шаг будущее» элбэхтик кыттыбыта. Уонна то саамай үрдүк ситиһиибит диэн бу российскай конференцияҕа Санкт-Петербурга иккитэ очно кыттыбыта, уонна биирдэ заочно кыттыбыта. Онон бу уонна бу темабытынан булана Мишель туох проект проегынан туристическай маршрут тэриллибитэ. Бу гражданскай сэрии буолбут сирдэринэн маннык экскурсия оҥорор Мишель. Бу мантыка бу маршруппут 2019 сыллаахха муус устар 11 күнүгэр олоххо киирбитэ. Уонна бу соторутааҕыта бу эмиэ гражданскай сэрии буолбут сирэ Охонан тыата диэн баар. Бу манна бу Афанасий Степанович Слепцову Хоноону бандьыттар нахаастаан өлөрбүт сирдэрэ баар. Бу күрүөлэннэ, бу утум ветеран учууталлар түмсүүлэрэ утум уонна Егор Николаевич Тимофеев диэн бу кырдьаҕас Чөркөөх олохтооҕо кинилэр туруорсууларынан уонна Мишель эмиэ тугунан проегынан бу олоххо киирдэ. Ити сөргүтүлүннэ, күрүөлэннэ уонна памятник туруорда. Манна буллаҕына бу администрация главабыт Андрей Петрович уонна бу оскуола бары бу биир тэҥҥэ үлэлээннэр маннык олоххо киллэрдилэр. Махтал. Мария Петровна, Алексей Петрович иһи санаатыгар төһө ирдэбиллээх, уопсайынан хайдах киһитэй? Сөп. Алексей Петрович Савин миигин аан бастаан 2010 сыллаахха саха тылын уонна литературатын учууталынан бу үөрэммит оскуолабар, дойдубар ыҥырбыта. Учууталым, учуутал саха тылын уонна литературатын учууталынан. Инньэ гынан мин кини этиитин быһа гыммакка тута сөбүлэһэн, үөрэн-көтөн бу үөрэппит учууталым ыҥырда диэммин олус үөрэн астынан аҕай кэлэн күн бүгүҥҥэ ылыттан үчүгэй баайдык үлэлии сылдьабын. Алексей Петрович сүрдээх тас көрүҥүттэн да көстөр кини хайдах эрэ киһини маннык бэйэтигэр тардар, ис-иһиттэн сымнаҕас, нарын, хайдах эрэ сэрэнэн, хайдах эрэ киһини хомоппоторбун ханнык диэн оннук сэрэнэн саҥарар, хайдах эрэ ис киирбэх наһаа үчүгэйдик мичээрдээн оннук киһини бэйэтигэр наһаа тардар күүстээх ураты киһи этэ дии саныыбын. Кини миэхэ бастатан туран учуутал. Учуутал диэн оттон бу киһи олоҕор биир саамай үрдүкү кэккэҕэ, киһи олоҕор саамай үрдүкү, саамай умнуллубат киһинэн оттон учуутал буолар. Үрдүк кэккэҕэ турар киһи буолар. Онон кини Алексей Петрович оччотооҕуга эдэркээн учуутал бу саха тылын литературатын үөрэтэ кэлбит учуутал этэ. Кини биһигитини оттон саха тылыгар быстах кэмҥэ уонна аан бастаан кини бу лааҕыр тэриллибитэ. Тыл, тыл лааҕыра тэриллибитэ. Ол лааҕырга сылдьаммын мин бу Алексей Петрович биһигини салайан наһаа үчүгэйдик бу музей уһаайбатыгар дакылаат суруттаран Кини аан бастаан бу саха тылын интэриэһиргиирбэр, саха литературатын үөрэтэрбэр кини биир эмиэ олук уурбут киһинэн биирдэстэрэ буолар диэтэхпин арааһата сыыспатым буолуо диэн. Алексей Петрович мин өйдөбүлбэр маннык. Сүрэх тэбэрин тухары айымньыга Аласов диэн учуутал баар. Бу Аласов хайдах эрэ оҕону барытын угуйар, ыҥырар, Харанаар сырдыкка, кэрэҕэ сирдиир образ буолар. Ол образ миэхэ бу Алексей Петрович Аласов курдук миэхэ оннук өйдөбүлгэ киирэр. Мин оҕо дьоммун бу айымньыны үөрэтиэхпиттэн, ааҕыахпыттан тута миэхэ Аласов обраһыгар бу Алексей Петрович көстүбүтэ. Ол онтон ыла бу миэхэ Алексей Петровичтан Мин бу күн бүгүн үлэлии сылдьар үлэбэр эмиэ биир саамай Оттон суолта уураан диэххэ дуу, хайдах дуу. Усунан кини бу бэлиэтии көрөн миигин ыҥыран маннык хайаабытыттан мин оттон дьоллоохпун буллаа диэн оттон муҥура суох махтанабын, махталлаахпын. Учууталбар, салайааччыбар. Оннуттан Алексей Петрович ирдэбиллээх да диэххэ сөп, ирдэбиллээх ата буоллаҕа дии үлэтигэр. Ирдэбиллээх киһи үлэтигэр эппиэтинэстээх буолар. Ол курдук кини үлэтигэр олуһун эппиэтинэстээх уонна биир өттүнэн хаһан даҕаны киниттэн киһи толлубат, киниттэн киһи хаһан даҕаны куттаммат, оннук киһитэ этэ. Киһини аһаҕас буоларга хайдах эрэ оннук үөрэтэр этэ. Анна Филипповна, Алексей Петрович салайааччынан үлэлиир кэмнэригэр оскуолаҕа аан бастакы сылларгыттан биһиэхэ ахтан ааһыҥ дуо баһаалыста? Аленушка оҕо уһуйааныгар үлэлээбитим 15 сылыгар миигин Алексей Петрович Чөркөөх оскуолатыгар музыка учууталынан по совместительству үлэлии кэлдиэн ыҥырбыта. Ону бастакы сылбар икки үлэннэн үлэлээбитим. Онтон бэйэбин учуутал, үлэһит быһыытынан көрөннөр толору чааска оскуолабытыгар кэлэн үлэлээ диэбиттэригэр мин сөбүлэспитим. Ол сылларга «Музыка для всех» проект үлэлээбитэ. Ону үлэлииргэ усулуобуйа тэриллибитэ, олус тэриллибититтэн мин олус долгуйабын, уонна үөрэбин, уонна баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьарбыттан астынабын. Алексей Петровичка махтанабын, кини миигин манна үлэҕэ ылан уонна кини элбэх үтүө сүбэлэр, сүбэлэрин билигин даҕаны куруук өйдөбүл буолан миэхэ бааллар. Начальнай кылаас учууталлара сүрдээх айымньылаах, ону тэҥэ оҕолуу аһаҕас дууһалаах дьон. Алексей Петровиһы кытта эһиги икки сыл Саҥа дьыл тэрээһинин ыыппыт эбиккит Ол туһунан кини салайааччы быһыытынан хайдах үлэлиирин туһунан баһаалыста биһиэхэ ахтан ааһыаххыт дуо? Алексей Петрович оттон салайааччы быһыытынан ирдэбиллээх да этэ, ол курдук сөптөөхтүк сынньатар да этэ. Онно оттон бириэмэтигэр көрөн үчүгэй бэтиэхэлээх буолааччы, ол иһин кинини кытары алтыһарга олус чэпчэки буолар этэ. Оннук курдук Саҥа дьыл бырааһынньыгар биһиэхэ кини оттон оруолунан, халайааччы да быһыытынан Дед Мороз оруолун оонньообута. Уонна биһиги көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка, оруолга наһаа үчүгэй киирэн оонньообута. Дед Мороз самокаттаах киирэн, бэйэтэ сүүрэн киирэн оонньоон, аха, сюрпризнай номер оҥорбута. Үтүө күнүнэн Матрена Васильевна. Үтүө күнүнэн. Эһи түөрт директорга завучтаабыт кэмнэргэр элбэх учууталы кытта алтыстаххыт буолуо. Оннук. Учуутал таһымын үрдэтигэр ордук ханнык үгэстэри ааттыан этэй? Учуутал таһымын үрдэтигэр мин бу үлэлээбит сылларбыттан хаамый табыгастаах, ону таһынан бу учууталы арыйар үөрэнээччи биир сомоҕо буолар түгэнинэн мин Учитель года конкурс тэрээһиннэрин ааттыам этэ. Бу биһиги саҥа таас оскуолабытыгар киирэн бараммыт, 2010 сылтан бу учуутал сыла биллэриллибитэ. Ол онтон ыла биһиги оскуола үлэһитин бу педагогическай коллективын барытын биир сомоҕо тутаммыт «Учитель года» диэн конкурсу ыытар этибит. Онно буоллаҕына неделя устата учууталлар аһаҕас уроктары, кылаас таһынан дьарыктары ыыппыттара, инновационнай проектары көмүскээбиттэрэ. Оччотооҕуга бу инновация биһиэхэ наһаа сайдыбыт этэ, саҥаны, солуну көрдөөһүн олох ирдэбилэ курдук этэ. Онно конкурс кыайыылааҕынан начальнай оскуола учуутала Феврония Егоровна Баева буолбута уонна кини Уус Тааттаҕа баран улуустааҕы конкурска кыттан сүрдээх ситиһиилээхтик кыттыбыта уонна «Лучший урок» диэн номинация тиксибитэ. Дьэ онтон 2013 сыллаахха эмиэ төттөрү завучтуур буолбутум. Ол икки ардыгар мин учууталга көһөн ылбытым. Оны 2013 сыллаахха эмиэ конкурс ыыппыппыт. Манна буоллаҕына туох этэ. Аны нэһилиэги кытта үлэҕэ культурно-образовательнай туохтар проектар бааллар этэ. Манна инициативалар, ол аата аллараттан киирэр инициативалары көҕүлээһин диэн этэ. Оҕо холобур маннык гыныахпытын баҕарабыт, учуутал мин эмиэ эн бырайыаккар сөп түбэһэбин диэн оҕону уонна үөрэнээччини, үөрэнээччини төрөппүтү кытта алтыһан үрдээх үчүгдүк интэриэһинэй баҕайы дьарыктар ыытыллыбыттара. Манна буоллаҕына саха тылын учуутала Бөбөкин Сергей Евгеньевич диэн үрдээх ситиһиилээх учууталлаах этибит. Кини кыайыылааҕынан тахсыбыта уонна эмиэ улуустааҕы күрэххэ баран Баайаҕаҕа кыттан биэс бастыҥ учуутал иһигэр киирбитэ. Пятерка лучших диэҥҥэ сөп, үчүгэй баҕайы Онтон биһиэхэ 2013-14 үөрэх дьылыгар Алексей Петрович Саввин улуустааҕы үөрэх управлениетыттан кэлбитэ. Кини кэлэн буолана бу куонкуруспутун Сүрдээх атын саҥалыы тыынынан ыппыта, атын көрүүлэри киллэрбитэ. Онно буоллаҕына туох этэ? Саамай билигин духуобунай баай өрө тутуллуохтаах диэн, сыаннастар уларыйыахтаахтар диэн, манна буоллаҕына сиэрдээх майгы-сигили бастатан туран бу үчүгэй хаачыстыба буолуохтаах диэн. Киһи төһө да билэн баран кини культурата суох буоллаҕына, духуобунай баайа намыһах буоллаҕына, кини дьоҥҥо сыһыана даҕаны, олоххо бэйэтин булуута даҕаны ыарахан буолар диэн, дьэ манна учууталлар аны хамаанданан үлэлээбиттэрэ. Алталыы киһилээх үс хамаандаах араарбыппыт учууталлары уонна дьэ аны бу куонкуруспут тэнийэн ыйы быһа барбыта. Ыйы быһа учууталлар буоллаҕына туох дьарыктары таһынан кинилэр музейынан, араас тэрилтэлэри кыттыһыннаран уонна үөрэнээччилэри кытта кэпсэтиигэ кыттыбыттара аһаҕас кэпсэтиигэ иһэр. Онно буолла үрдээх үчүгэй хамаандалар бааллар этэ. Горящие сердца, Сайдыс, Интеграл, Сүрэхпин оҕоҕо аныыбын уонна Үрдэл диэн хамаандалар. Олох дьиҥнээх курдук күрэхтэһии буолбута. Манна учууталлар бу бэйэ-бэйэлэрин кытта поддержкалаһаннар бу хамаанда киһитэр хамаанда кэлдэрэ олох атын таһымҥа уонна наһаа интэриэһинэйдик барбыта үһү. Онтон эһиигэр 2014 сыллаахха ол конкурспут түмүгүнэн биир бастаабыт хамаанда бэйэтин киһитин бэлэмнээн улуустааҕы конкурска ыытар сөп. Манна буолла биһиэхэ Чычымахха буолбута, ол онно Макаров Никифор Иннокентьевич диэн английскай, англия тылын учуутала баран үрдээх эмиэ итиилээхтик кыттан кэлбитэ. Онтон эһиилигэр 2015 сыллаахха эмиэ хамаанданан үлэбит эмиэ үрдээх уһуннук уонна тыҥааһыннаахтык барбыта. Манна эмиэ солун формалары киллэрбиппит. Ол курдук буоллаҕына бу аһаҕас кэпсэтиилэрбит аны оҕолор бэйэлэрэ тэрийэн ыытар буолбуттара диалогу. Учуутал холобур кинини кытта диалогун бэйэтэ хайыыр буоллаҕына, быырыгы оҕоттон тахсыбыта. Оҕо холобур бу учуутал идэтин идэ оҥосторугар ханнык хаачыстыбалар баалларыгар тиийэ мөккүөр соҕус маннык форманан эмиэ барбыта үһү. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ солуннук, атыннык буолан атын турукка киирэн учууталлар даҕаны оҕолор даҕаны өйдөөх активнайдык кыттыбыттара. Уонна эмиэ биир бастаабыт хамаанда бэйэтин учууталын Учитель года конкурска ыыппыта, онно Надежда Георгиевна Винокурова баран улуус бастыҥ учуутала буолан кэлбитэ. Оттон хомойуох иһин Алексей Петрович онно ол дьыл эмискэ өлбүтэ. Ол да буоллар биһиги кини аатын кэриэстээбит эһиилигэр эмиэ ыыппыппыт конкурсу 2016 сыллаахха. Манна буоллаҕына дьэ эдэр учууталлар үрдээҕин элбээбиттэрэ. Эдэр учууталларга аналлаах конкурска буоллаҕына барыта эдэр учууталлар кыттыбыттара. Уонна үрдээх үчүгдүк Габышева Мария Анастасьевна диэн учуутал учуутала баар этэ дии. Ол кини кыайыылаанан таххан улуустааҕы конкурс манна буолбута. Ханнык учуутал бастыыр даҕаны ол иһигэр туох буолар этэ конкурс ыытыллар этэ. Онтон буоллаҕына бу кэнники эмиэ мин завучтаан бүппүтүм. Онтон 2019 сыллаахха аны метатур диэн бу команданан үлэ дьэ дьиҥнээхтик киирбитэ. Ону хайыы сыалтан буоллаҕына бу тэрээһинигэр кыттаммын 2019 сыллаахха метатур күрэхтэһиитэ буолбута. Манна туох диэн Аныгы кэм оскуолата ситим нөҥүө үөрэх эйгэтин тэрийии уже дистанционнайдар иҥин арыйдан маннык барыахтаах диэн торумнаан көрбүппүт. Только наһаа пандемия буолар тугун биһи көрбөтөх булахпыт дии. Только ол оҕо биирдилээн үөрэҕэ дистанционно барыахтаах диэн хайыыр этибит. Маннык хайысхалыыр этибит. Сөп. Онтон билигин даҕаны ыытыахха сөп диэн конкурсу. Холор оҕолор да ыытыаххытын сөп буолаабыт учитель года диэни. Ол иһин буолла маннык диэн хайаарынабын. Саҥа кыахтары арыйарга оскуола аһаҕас ситимин тэрийии диэн. Оскуола аһаҕас буолар, оччо улаата үөрэнээччи, учуутал, төрөппүт тугуттан хааччахтан иҥнибэккэ эрэ ытыахха сөп буолааччыбат да. Оҕолор быһаараллар үчүгэй учууталы, бастыҥ учууталы диэн. Ону холобур кини үчүгэйдик ыыппыт уруоктара буолуон сөп, өссө туга буолуон сөп, дьарыктара буолуон сөп диэн күрэхтэһии ыытара буолуон сөп. Чэ итинник, онон эһиэхэ мин ситиһиилэри баҕарабын, бары бииргэ. Оскуола экспериментальнай үлэтигэр бары үлэһиттэр көхтөөх кыттыыны ылбыттарын биһиги бэркэ диэн истэн билэн олоробут саҥа учууталлар. Ол ону биһиги Алексей Петрович салайар кэмигэр ордук туох сыаналанар этэй диэммит билиэхпитин баҕарабыт. Ону баһаалыста Марьяна Семеновна биһиэхэ сырдатан ааһыккыт дуо? Оттон ол эксперимент кэмигэр буоллаҕына оскуолам бэйэтэ экспериментальнай площадка дэнэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына кини бэйэтэ тугун үлэни сыаналыыр заделлардаах буолар буоллаҕа дии. Холобура буоллаҕына биһиги бу билигин стимулирующий выплата диэн биһиэхэ төлөнөрүн курдук биһиги холобура экспериментальнай площадка статуһун ылбыт буоллахпытына республиканскай биһиэхэ хамнаспытыгар 15% эбиллэр. Онтон федеральнай статуска баран биһиги ити биллэрин курдук үлэбитин көмүскэммит буоллахпытына, дакаастаабыт буоллахпытына биһиэхэ 20% бу хамнаспытыгар үрдэтии диэн көрүллэр этэ. Бу 20% буоллаҕына барыбытыгар төлөммөт буоллаҕа дии. Именно ол дьэ ол иһин. Эксперимеҥҥэ кыттааччылар хас биирдии учуутал бэйэтэ именно бу бырайыактыыр үлэлээх, хас биирдии учуутал бэйэтэ темалаах. Онно дьэ маннык заделлардаах буолар. Хаҥа тематын көрдөнө сылдьар диэн. Холобура 5% тематын уже чопчулаан булбут диэн. Булан баран тематын кытта уже урок бэйэтэ экспериментатор быһыытынан эксперименин диэн ол тематын уже 10%, онтон 15% була кини уже опытын тарҕатан, көрдөрөн, иһитиннэрэр буоллаҕына, ол иһин 15% киниэхэ төлөнөр, ол иһин буоллаҕына бары заинтерес, учууталлар бары заинтересованныйбыт, бары үлэлиир туохха киирээччи буоллахпыт дии. Оннук духха киирэммит айас хас ый аайынан төбү барар. Хас ый аайы иһибилин биһистимҥэ отчуттуурбут курдук, онно хас ый аайы экспертнэй сэбэккэ отчуттаан иһэллэр. Учуутал, поэт, салайааччы, саха саарына. Бу түөрт тылтан хайатын инники туруоруккутун билбэккин. Барыта сөп түбэһэр курдук Өлөксөйгө, диэн ахтар Көмүөл кинигэ кыһатын директора Борис Павлов. Эмма Хрисанфовна, манна эн тугу эбэн этиэҥ этэй, уһуннук алтыһан үлэлээбит сыллар кытта? Дьэ, кырдьык мин бу Борис Павловы кытары биир кэмҥэ өлө студеннаабытым. Онон Боряны бэркэ билэбин уонна кырдьык кини санаатыгар мин эмиэ сөп түбэһиэхпин сөп түбэһиэхпин баҕарабын сөп этиэхпин баҕарабын. Холобура, Алексей Петровиһы кытары мин өр сыл бииргэ үлэлээбитим. Аан бастаан кинини мин студенныы иһиттэҕинэ биэс оскуолабытыгар кэлэн профориентационнай беседаҕа кыттыбытын көрбүтүм. Онтон кини үөрэҕин бүтэрэн уже биһиэхэ учуутал быһыытынан кэлбитэ саха тылын учуутала. Ол кэлбитэ ботун чахчы оскуолаҕа сэргэхсийиини киллэрбитэ. Оҕолор кини уруогун наһаа сөбүлүүллэр этэ, онно уруогар наһаа кини айымньылаахтык сыһыаннаһар этэ. Уонна ордук үлэлии сылдьан мин чочу бэлиэтиэхпин баарабын, төрөөбүт тылын, саха тылын чахчы ис дууһатыттан олох таптыыр этэ. Ол курдук кини холобура элбэх баайы туохтарга саха тылын гын үөрэтии боппуруостарыгар устунан чинчийэн көрөр этэ. Холобура кини былаана бу биһиги классиктарбыт айымньыларыгар саха омук быһыытынан толкуйдуур ньымабыт саһа сытар буолуохтаахтан кини Платон Ойуунускай Улуу Кутамса айымньытын ырыппыт үлэлэрдээх. Ол курдук холобура кини Оксана оскуола эксперимент экспериментальнай үлэтигэр бэйэтин суолун-ииһин хаалларбыт киһи учуутал уонна салайааччы быһыытынан мин кинини сыаналыыбын. Ол кини бэйэтин толкуйдуур толкуйдара биллэн турар кини айан хаалларбыт хоһоонноругар көстөр. Олоро бу кинигэтин да аата ылынын диэн эппитэ хайдах эрэ таайтарыылаах баайдык иһиллэргэ дылы. Бу биэс кулууптар кини экспериментальнай үлэҕэ завуһунан үлэлээн, элбэх саҥа сүүрээннэри киллэрэн, элбэх да интэриэһинэй даҕаны киһини толкуйдатар, мөккүөрү тардар семинардар буолаллар этэ. Оҕордук биһи наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит, бары бииргэ мин кинини кытары Москваҕа оскуола аатыттан бараһаччыбыппыт Николай Инкентьевич буоламмыт, Геннадий Петрович, Матрена Петровна буоламмыт Москваҕа били туохха Эврика гениер бараһаччыппыт инновационнай семинарга оскуолабытын чиэһин көмүскээн экспериментальнай оскуола буоларбытыгар онно эмиэ наһаа үчүгдүк ыһыйтан кэлбиппит, санаа тастаһан, семинар кэнниттэн киэһэ дьэ туох кэпсэппиппитин барытын мөккүһүүлээх туохтаан буолбут. Ол санаан билигин санаатахпына биһиги ол хаана үлэнэн эрэ олох оргуйа сүүрбүт эбиппит саныыбын. Онтон салайааччы быһыытынан кини биһи оскуолабытыттан үрдээн Ытык Күөлгэ Таатта улууһун управлениетыгар барбыта. Онно хас эмэ сыл үлэлээн дьэ оскуолалары барытын экспериментальнай площадка оҥороору, кинилэри ханнык ордук проблемный вопрос долгутарын семинардар нөҥүө быһааран, биир суол искэ таһааран, үрдээх улахан үлэни үлэлээбиттэрэ. Республиканскай туохха проектарга үлэлэтэн, оскуолалары саҥа таһымҥа таһааран биир ситимҥэ киллэрэр гына, сеть школ гына оҥорор гына ити кинилэр киллэрбит үлэлэрэ буолла сөп Николай Ильичтаах кытары. Ол ол кэмтэн кини манна үлэлии кэлбитэ. Эмиэ биһи уже оскуолабыт дириэктэринэн. Мин онно чахчы итэҕэйбитим кини чахчы атын таһымҥа тахсыбыт управленец буолбут эбит дьиҥмит. Киһини кытары кэпсэтэрэ, элбэх дьону кытары алтыспыта, элбэх оскуола сылдьан кинилэр кыһалҕаларын били быһаарсыбыта, барыта суола-ииһэ биллэр этэ. Ону хара кэлиэҕиттэн кини уже үлэтигэр даҕаны онон ол туһунан кини улаханнык олох улахан күүстээх тыллары хаҥара да сылдьыбатар биллэр этэ. Бу кини үөрэммит, бэйэтэ үлэтин саҕалаабыт оскуолатын чахчы саҥа кэрдиискэ, саҥа таһымҥа таһаарар гына суолун-ииһин булларан өссө үчүгдүк тупсарар курдук санаалааҕа наһаа биллэр этэ. Ону киирдэххэ кини куруутун хаһан кризискэ киирдэххэ ноутбукка дьэ үлүлүү олорор буолар бэйэтэ наар. Уонна дьэ солуну тастаһарнаана өссө маннык саҥа туох ыытыллар эбитэ, республика маннык туох киирэн эбитэ диэн наар үөрэх эйгэтиттэн куруутун дьэ кэрэ кэпсээннэрдээх буолар этэ. Кини онон тынан олорор этэ. Наан интэриэһинэй этэ. Биир кэмҥэ буоллаҕына, миэхэ олох наһаа үөрэн туран киирбиппэр эппитэ. Эн Оксановна, ровно бу Федосия Васильевна сибээскэ таххаһарта уонна эн эдэр учууталларгар хаҥа уопсай дьиэ туттарарга маннык киирэҕин дуо проекка диэтэ. Мин ону толкуйдууларбын ээ. Ити аллараа Государственность музейын аннынан аттынан туттахха хайдах буолуй дии саныыбытый диэн. Куруутун үлэтинэн наар биэс кулук үчүгэй буолуон баҕарар этэ. Онон мин бу учуутал, кэрэ киһи, поэт, салайааччы, чахчы даҕаны бу саха саарына Алексей Петровиһы кытары кэккэ сылларга бииргэ эн-мин тэһэн биир уопсай тылы булан үлэлээбиппиттэн наһаа күндүтүк саныыбын. Биһи Алексей Петровичтыын 1997 сылтан билсэммит бииргэ үлэлээбиппит уонна биһиги доҕордуубут диэн айар үлэ суруйуу биһигини силбээбитэ. Кини бу Араҥас сулус түмсүүгэ биир баар суох инники сылдьар, иннибитигэр уктар поэппыт этэ. Кини тэттик хоһооннору уонна ураты формалаах хоһооннору кыайа тутан суруйара. Ол курдук аҕыйах тылынан, түөрт строканан наһаа үчүгэйдик этэн кэбиһэрэ. Сорох хоһоонноро дэбигис киһи өйдөөбөт хоһоонноро баар буолааччылар, ону кини ити сэбиэскэй кэм курдук рифмалаан ырыаҕа барсар хоһооннору игин соччо сэргээбэт этэ. Рифмантан рифмантан иннимэн көҥүллүк суруйун диэн этэр этэ. Ол да буоллар кини биир бэртээхэй Хоһооно Чөркөөҕүм киэһэтэ диэн дьон уоһуттан түспэт ырыа буола сылдьар, матыыбын эмиэ бэйэтэ айбыта. Бу кини кэргэнинээн Мариялыын таптал уотугар умайа сылдьаннар кэмнэригэр кини итини суруйбут этэ. Уонна үгүһү киһи кэйэн эппэт, кырдьык бу бэйэтэ суруйан хаалларбыт болокунуотуттан, тэтэрээттэриттэн таҥыллан Көмүөл издательствоҕа 2016 сыллаахха бу кинигэ таххыбыта, кини суох буолбутун кэннэ. Ону тэҥэ дьоннорун көрдөһүүтүнэн редакцияламмын, эн күннээх ыллык Пар диэн доҕотторун, коллегаларын, аймахтарын, бииргэ төрөөбүттэрин ахтыылара киирбит бэртээхэй кинигэ күн сирин көрбүтэ. Ону таһынан Алексей Петрович эһэтин Петр Максимовиһы батан учуутал буолбута. Бу кини эһэтин туһунан улахан олох туһунан кылгастык диэн эмиэ бу кинигэ ахтыы кинигэ таххыбыта. Бу манна эмиэ редакциялаабытым. Онтон Араҥас сулус туһунан этэр буоллахха, бу Араҥас сулуска бастаан хэттиэ буоланнар бу литературнай түмсүүнү арыйбыттара, тэрийбиттэрэ. Онтон 2004 сыллаахха биһиги Оксана Прокопьевна Андросова, Анатолий Игнатьевич Слепцов уонна ким Борис Павлович Павлов уонна мин буолан эбии киирбиппит. Уонна хайаҕа тахха сылдьаммыт Өксөкүүлээх Өлөксөй Дабайбыт, Пионер хайата, Харанчыка хайата диэн баар Алдан. Алексей Петрович баай историялаах, үтүө традициялаах, оскуолабыт инноватора, директора буолан үлэлээн ааспыт кэмнэрин туһунан Розалия Егоровна бэйэҥ санааҕын үллэстэргэр көрдөһөбүт. Алексей Петрович бастатан туран биһиги оскуолабыт үөрэнээччитэ, онтон үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлэн баран учуутал, онтон инноватор, онтон директор буолан үлэлээбитэ. Бу директор буолан үлэлиир сылларын туһунан кыратык аҕыннаха кини коллективы барытын биир санааҕа түмэр дьоҕурдааҕа ордук өйдөнөн хаалбыт. Ол курдук эксперимент буолбут сылларбытыгар кини биир санааҕа киллэрэн, бары тэҥҥэ үлэлэһэн республиканскай, федеральнай площадкалар буолан, сыл бастыҥ оскуолата буоларга тиийэ үүммүппүт. Онно туох кини киллэрбит кылаата диэн бу коллективы биир санааҕа түмүү дии саныыбын мин саамай кылаабынайа. Уонна бэйэтин идеятын олоххо киллэриигэ сүрдээх элбэхтик үлэлэспитэ.